Agent 5-0! May bag nga oras yamin papagayam. Isagot mi ti umunapaset ti makalawas as serye tayo iti drama anapaulwan. Agent 5-0! Gustong day ta pa nagsangsangit mo. Awamin ti maralidan tayo. Apay pinatay dati anak ko. Agyat basol na. Di tayo amo no asino ti pimatay, Marta. Imbaling dalatan ti bangkay na dito kasama ka. Marta, addan dagiti pulis. Isudan ti makaamok ni Ana. Marta, sigon ti investigasyon dagiti pulis. Naramos ni Ana sada pinatay. Asino tinangaramid iti kastakan ko, anak. Awan mo't amok akapusor ti anak ko. 19 laang ti taon na. Marta. Dua nga aldaw anak po kaw ti anak ko. Sinapsapol ko. Ngam gayang may sanabangkay. Nagsakit na ito anak pasama. Banji. Marta, di ka mapukawan itinamnama. Tadaasi ti Diyos. Amom ka ni. Nangato ti arapaap ko para iti anak ko. Kasanupay itan. Marta, ingka maturugain. Amo ka nabannog ka. Hindi pa ilakalman ama kumikom ka. Agya anak ni ti abay ti lungon ti anak ko raon. Jak marik na ti bannog ko. Marta, husto timbaga ni Raul. Aginanakan, da kamin ti makam mo ditoy. Vanchi. Limlim tagan dagiti matam. Agsangsangit kalatan. Amang ano makaala ka iti sakit mo iti kastangar aramidam. Di ka pa nangan apulos. Marta, insagana kong ti pagturugam. Hala, umay ka. Kasta ka di, Sita? Juan Henry, naramos ti anak ni Marta. Nasarakan dati bangkay na iti kasamakan. Apay kasta ti reaksyon mo iti impadamag ko kan ka, Henry. Karma daytan iti daydi Damian nga asawa ni Marta. Ha? Apay anay pakamti kasta, Henry. Napayagan nagatgatag ti dagana iti sentro ti Ili. Tapatakdara ko may ti commercial building para iti negosyo ta. Talaga akursunadak day di adaga. Anya. Bayadak mo iti hosto a presyo? Ngam talaga di na kayat nga ilako kanya. Henry. Ngam nupay kasta. Ipilit ko latagatangan day di. Napintas ti arapap ko iti day di adaga. Kasaritak ni Marta, tailakonan kanyak ti daga. Makipagriknag iti napasama kiti anak mo, Marta. Sigamat kayang mayor. Namuak ti napasamak, isong adak ita ditoy. Adtoy, awatem to'y basitla agatad. Agyamanak, mayor. Di ka madanagan, Marta. Pinagtignay kon dagiti pulis ko may papan iti daytoy akaso. Mayor. Sapay la kumata iti kabita na panawan, maamuan ti kinasyasino ti kriminal. Naske nabayadan na iti nangina, tinaramid na iti anak mo. Sapay la kumangarod, mayor. Nakaamos ti inaramid na iti anak ko. Wen, Marta. Ipanamnamakan ka ti tulong ko. Aramidin mi ti amin.
tapno matiliw ti rabies. Ay, makabannog matiag pasada iti tricycle. Ha, ni Marta tinakatugaw iti sirok ti kayo. Marta, manipod na itabon ti anak mo, di kan matagtagar eh. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Oh, Bawatak ti panagsinay mo iti naunag. Mapantan di tabalay. At ginatang ko apansin. Amok amabisin ka. Raul, agyamanakkan ka. Ha? Apay nga agyamyaman ka kanyak, Marta. Gaputan nagsingpat ka kanyak. Kan iti di ana nga anak ko. Marta, inayat kan. Manipod pa'y nabalo ka. Sa anak a nagduado anak irelasyon kan ka. At daak lang iti sibay mo, uray anya pa iti mapaspasama. Raul, Imbilang kumete na pudpud no nga anak ko day di ana. Ay ayatan ka, Marta. Adto iti ladawan ti biktima iti panagramas. Sigun iti mabasa diti report. 5 ban ti biktima. Naglakam iti multiple stab wounds ti biktima. Nakaamangos da iti anapasamak. Aging gaita, di pa'y natiliw ti kriminal. Adda aminan kanyak dagiti detalye ti kaso. Mapanak iti daytoy a lugar. Kumusta ti pasugalan ta, amante? Very good, very good. Kaya't ko agtultuloy ti collection. Mabiit ti babak nang tay ti daytoy a negosyo. Okay, kasta pa nga rod, amante. Bye. Agi patakderak manen iti maysa a pasugalan. Sakbut lang ti agturay dito nga ili. Iso a maarabid ko ti amin akay kayat ko. Henry, Sita, sikamot gayam. nabayag ti panagsarita yu kini amante ti cellphone. Anyat nagsaritaan niyo. May papanit ti negosyo. Nabaybayag iti kalabas ti negosyo ta. Iso nga ita, ipamaysa kon ti atensyon ko iti negosyo. Nasaya at ngarod no kasta. Wan gayam. Rumwara. Sa dino ti papanam? Iti ayan, nagiti gagayam ko. Nalabit, marabyanak. Ipasukon kan iti driver. Saanan, kabaulak ta agawid ngagmaymesa. Okay, sigat ti makam mo. Agananad ka iti papanam, Sita. Dito iti address ti pamilya ti biktima. Nagpamarangak alakay. Iti daytoy alangak. Ipagarup da amay saak apudpud no alakay. Baliwak mat ti boses ko. Adda masidig kanyak. Tata, kasla dasap-sapulan nyo? Adda ka di maitulong ko, tata? Nayaw-awanak ngamin. Jak amot ti tinurturong ko. Kasta ka di, tata? Mabisinak, mawawak, nabanogak anagpag na.
Ti nasaya at dumanon kayo di tabalay, tata. Ay na, agyaman ak. Talaga na panugak. Makiinumak mutin iti danomyaw. Mala, umay kayo nga rod, tata. Tane, kaasi kayo, may. Agyaman ak iti makan. Marta ko na yulatan, tata. Isumat ni Raul. Kasta ka day. Siyakmat ni tatayo alyon. Dagayam anak yu a babae. Wen tatalyon. Anak ni iti daytiim mo na nga asawa. Tatalyon, Marta. Panawan kayo pa mapanag agpasada iti tricycle. Nakababain mo iti amok no maladawak ang mapanagpasada. Sige, Raul. Angam, nasa pa anapo ka ti anak ko, iti biyak ko. Anyat kahit mga asawan. Natayan ni anang anak ko. Biktima ti panagramas. Aging ga ita. Awan pa lang ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Nagkari ti mayor at tumulong kada kami, maipapan iti kaso. Angam aging ga ita. Awadan damag ko. Kasta ka day. Huwag tata. Mapukpukawan akpayan iti namnama. Amaikkan pa'y iti hustisya tinapasamak iti anak ko. Malay, nakabakak manan! Ay, Jaske! Naabakak manan! Use, pautangan nakpay. Bayadak tumatlaing. Anya, awanan ti may pautang ko. Ada pa yung utang mo kanyak. Kano bayadam? Si Kamay, kasladinak amam mo. Bayadak ti utang ko kan ka. Sige, agpautang kan. No awanan ti kwartam. Agawid kan. Anya. Tinanong. Daytoy mat niya. Naglastog ka. Agpatingga ka matlagayam dida. Anay ko. Raul, anyat na pasamak kan ka. Anay ko. Ni Jose, Apay ni Jose. nagdinanog kami ti sugalan. Umut-utang aklakan ko ngam dinak pinautangan. Anya, kunak man no inidyamon ti sugal. Marta, Kunak no nagkinaawatan tan, Raul. Iliblibas mo gayam ti panagsugal mo. pakawanan nak Marta. Naawis lang amin tirik nakmanin nga agsugal. Kita man tinapasamak kan ka ita. Nabugbog ka apirmi. Awan gayam. Kumusta jay kaya pinasangbay ta dito'y balay? Timanawan. Kaasimot dahi alakay. Di na amuti tinurturong na. Nayaw-awan. Uwin nga rod. Mabitla nga rod, Raul, Mga lak iti tumaram nga agas para iti sakit ti bagim. Nanayunan ti impormasyon niya dadalan. Makatulong kanya iti panang sapol ko iti kriminal. Ni General. Hello, sir. Yes, sir. Nakasarita kong tina ti biktima. Kasta ka di, sir? Agyaman na kiti impormasyon ng interview, sir. Bye. Sigun ti asit ti pulisya ditoy. Saan laeng amay may sa tinapasamak a pamapatay asaan anay kan hustisya. Anyat ar-aramidan na giti otoridad. Tinasayat. Pasyarik taglawlaw dati ngayon. Isaganak laeng ti paltog kan ti aramatek nagpamarang. Marta, siya ko na mismo ti may dito'y balay mo. Tapno makisarita manen, may papan iti daga. Akayat ko agatangan iti sentro ti ili. Mayor, pasensyakan. Ngam na ingat tibilin kanyak day di asawak, ajak ilaklako day dyan adaga. Bayada kiti husto a presyo, Marta.
Ibagam numano, taipay ko adagos. Pasensya kayo na talaga, Mayor. Ngam, jak ila ko ti daga. Aniya? Tinawid day di asawa kadag iti dadakkel na day di adaga. Iso ajak basta ila ko latan. Marta. Ladingitak, Mayor. No jak maitad ti gagarayo. Anya pa lang ti sirbiday di adaga. Kat natay meten ti kakaiso na nga anak yo nga agtawid kuma. Ha? Marta, agpanunot ka na imbag. Ikan ka pa iti panawan mong agdesisyon. Amok, mariribukan ka pa lang gapu iti napasamak iti anak mo. Oh, talaga ajak malukoy ni Marta amang ilakoy ti daga na iti sentro ti ili. Henry, baybayamon day ti adaga. Adumat ti mabalin mo agatangan adaga. Sita, mayat ti lokasyon day ti adaga iti sentro. Napintas ti rapap ko para iti dayjay. Saan mo apilitan jay tao amang ilako iti dagana? Kinasaritak meten iti nasayat. Ngam talaga natangken ti pangedeng na. Ha! Mabwisit ang paikit din. Henry. Ha! Ha! Mabiglaan sita. Ang mga napatid nga awag na ito. Hello. Apa Jose? Anyat parikot dita. Aniya? O sige. Mabanak dita itamot lang. Bye. Sita, rumorak bit. At dala ka sa ritak at tao. Sikamot gayam, Raul. Apay, anyat parikot mo. Mayor, kaya't ko lang ti makabawi ko may ti sugal. Naabak ak manay. Dakelang ti abak ko. Kat? Kasapulak ti kwarta, Mayor. Umut-utang ak kiniuse. Talaga di na kun pautangan. Kasta ka di? Sana parikot na ita, Raul. Amumet. Agpapautang ha. Ibagam lang naman o. Basta isugal mo lang ti kwarta mautang mo dito, ya? Wen, Mayor. Amamukan, Raul. Sikaw tinapig sa asukik, iti daytoy apasugalan. Ita, nagsubli ka manen. Jak ngamin maliklikan ti agsugal, Mayor. Aggagatel ti dakulap ko no sa anak amakaigam iti baraha. Talaga kasta dagi tinapaklan na sumusugal. Sa pulen dalata tinakairwaman da nga aramid. Malala. Ibagam no mano ti bulodem akwarta, Raul. Rabiin, ngam awan pa'y laang ni Raul. Napnapanan nangatan. Nagrigat yag may maysa. May kawa kiti kaawan ti anak ko. Aging gaita. Awan pa'y lati resulta ti amin. Raul, itawan pa'y anarabyan ka nagawid. Nangan kan? Mabit lang tayo dasaran ka iti kanang. Sara ka mabisin. Kaya't kunti agin na nabanugak. Mangan ka pa'y sakbay ang maturog ka. Kargaan pa'y ti tiyan mo Imbagak matangkan ka ajak kaya timangan. Raul. Di mo na yun ang tisakit ti ulo, Marta. Ha! Napanan iti silid. Payakas jay ti jar na asib mangpat. Napudot ti ulo na. Adugayam ti nightclub ditoy.
Agaabay ti pag-iinuman. Balot na, balot! Adumot dagiti babae na iwawa, iti san unay nga dayo. Balot! Agur-uray da iti mangiruar kadakwada customer. Grupo dagiti lalaki ti bimmabay ti close fan. Armado da amin. Pulis nga tadagita. Tinasaya. Paliiwag no sa dino ti turungan da. Ah. Simrik da iti may sapasdag. Umasidaga. Amwag no anya teramidin da dita. At dalimad na pagsusugaran dito'y. Makitak manipod ditayan ko apa si tatawa. Ado dagitag susugan. Ano taranamidam dita? At da nakakita kanya. Apay kagsirsirip ka ditayan at titawa. Orayag na magasidag. Isaganaag no anya teramidin da ita at tao. Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem di uliwayan adinggen, tituloy ti serye tayo ita alawas, iti drama tayo anapawan. Agent 5-0! Insurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Bulyeser. Direksyon, Mary Jane Castro. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.